kardom kar bienglong pinya video kelalo nonam che thangklong etres mate aljikimi nah chapajana bangpi alang le menke sami birmila terang pi ke alang le aljikimi ke sonsolong sita alang le chepate do nigolo aben alang le karbi film mate alamajan sita alang shooting alamajan men kelalo parai abang so film long nonam che thangklong actor ben si alang le chepajan niglo bijoy lekte pen apen dotholang alang le aljikimi ben photo sita abang so abido patak pen lang iksina nal tom nason kaki kar biang long pen onam chat hang nai video hai mate actor actress video lang i berete nal tom handshake channel official han strakap inon lapen like taping non lapen comment bang thane igri pinya video kelam sikang ton lo pur bang thu